إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أما بعد Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Rabb semesta alam, yang memerintahkan kepada kita semua untuk terus bertakwa kepadanya. Selain bertakwa, Allah Subhanahu wa taala juga memerintahkan kita untuk berakhlak yang mulia kepada sesama dengan menjalankan kebaikan dan ketaatan. Itulah bentuk syukur kita kepada Sang Khaliq Rabbul Alamin. Tanpa ketaatan seorang tidak disebut bersyukur, walaupun dia memiliki banyak harta yang melimpah dan memiliki berbagai kenikmatan di tangannya. Pada hari Jumat yang penuh berkah ini, kita diperintahkan bersalawat kepada Nabi akhir zaman, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, serta pengikut setia beliau hingga akhir zaman. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Perintah takwa inilah yang sering kita dengar di dalam khutbah Jumat berulang kali. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa kepadanya, dan janganlah sekali-kali kamu mati melainkan dalam keadaan beragama Islam. Apa bentuk takwa yang sebenarnya? Sebagaimana yang disebutkan di dalam tafsir Ibnu Katsir, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mengatakan dari Anas radhiyallahu anhu, ia berkata mengenai takwa yang sebenarnya, la yattaqil 'abdullah haqqa tuqatih hatta yakhzun min lisanih. Tidaklah seorang disebut bertakwa dengan sebenar-benarnya kepada Allah sampai ia bisa menjaga lisannya. Kata Ibnu Katsir rahimahullahu taala, wa man mata 'ala syai'in bu'itsa 'alaihi. Siapa yang meninggal dunia dengan suatu keadaan, maka ia akan dibangkitkan seperti keadaan itu pula. Perlu diingat bahwa ada dua amalan yang membuat seseorang mudah masuk surganya Allah Subhanahu wa taala, yaitu takwa dan akhlak yang mulia. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, "Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aktsari ma yudkhilun nasal jannah faqala taqwallahi wa husnul khuluq wa su'ila an aktsari ma yudkhilun nas an-nar faqala al-famu wal farj." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya mengenai perkara yang banyak memasukkan seseorang ke dalam surga, kemudian beliau menjawab, takwa kepada Allah dan berakhlak yang baik. Kemudian ditanya pula mengenai perkara yang banyak memasukkan orang dalam neraka. Kemudian beliau sallallahu alaihi wasallam menjawab, perkara yang disebabkan oleh mulut atau lisan dan kemaluan. Hadis diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dan Ibnu Majah. Al-Hafidz Abu Thahir mengatakan bahwa sanad hadis ini sahih. Lantas apa takwa itu? Takwa asalnya adalah menjadikan antara seorang hamba dan sesuatu yang ditakuti suatu penghalang. Sehingga takwa kepada Allah Subhanahu wa taala berarti menjadikan antara hamba dan Allah Subhanahu wa taala suatu benteng yang dapat menghalangi dari kemarahan, murka dan siksa Allah Subhanahu wa taala. Takwa ini dilakukan dengan melaksanakan perintah dan menjauhi maksiat. Namun takwa yang sempurna, kata Al-Imam Ibnu Rajab Al-Hambali, adalah dengan mengerjakan kewajiban, meninggalkan kemarahan. Dengan mengerjakan kewajiban, meninggalkan keharaman.
dan perkara syubhat, juga mengerjakan perkara sunnah dan meninggalkan yang makruh. Inilah derajat takwa yang paling tinggi. Kemudian Ibnu Mas'ud ketika menafsirkan ayat bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa yang terdapat di dalam surah Ali Imran ayat 102, beliau berkata, an yuta'a fala yu'sa wa yudhkaru fala yunsa wa an yushkara fala yukaffar. Maksud ayat tersebut adalah Allah Subhanahu wa taala itu ditaati, tidak bermaksiat kepadanya. Allah itu terus diingat, tidak melampauinya, tidak melupakannya. Nikmat Allah itu disyukuri, tidak diingkari. Hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Hakim secara marfu, namun mauquf lebih sahih. Berarti hanya perkataan Ibnu Mas'ud saja. Yang dimaksud bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di sini adalah dengan melakukan segala ketaatan kepadanya. Adapun maksud mengingat Allah Subhanahu wa taala dan tidak melupakannya adalah selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala dengan hati pada setiap gerakannya dan diamnya. Begitu saat berucap. Semuanya dilakukan hanya untuk meraih pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula larangannya pun dijauhi. Kemudian apa itu akhlak yang baik? Ibnu Rajab mengatakan bahwa berakhlak yang baik termasuk bagian dari takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhlak disebutkan secara bersendirian karena ini bertujuan pentingnya akhlak tersebut. Sebab banyak yang menyangka bahwa takwa hanyalah menunaikan hak Allah Subhanahu wa taala tanpa memperhatikan hak sesama. Bahkan Nabi SAW menjadikan akhlak yang baik sebagai tanda kesempurnaan iman seseorang. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, "Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan." Orang mukmin yang paling sempurna imannya adalah yang paling baik akhlaknya. Hadis diriwayatkan oleh Abu Dawud dan Ibnu Majah. Kemudian apa bentuk akhlak yang baik? Akhlak yang baik atau juga disebut dengan husnul khuluq ditafsirkan oleh para salaf saleh dengan menyebutkan beberapa contoh. Al-Hasan Al-Basri rahimahullah mengatakan, husnul khuluqi al-karamu wal badlatu wal ihtimal. Akhlak yang baik adalah ramah, dermawan dan bisa menahan amarah. Kemudian Asy-Sya'bi berkata bahwa akhlak yang baik adalah al-badlatu wal 'atiyatu wal bishrul hasan wa kana asy-Sya'bi kadzalik. Bersikap dermawan, suka memberi dan memberikan kegembiraan kepada orang lain, demikianlah Asy-Sya'bi ia gemar melakukan hal demikian. Kemudian Al-Imam Ibnu Mubarak mengatakan bahwa akhlak yang baik adalah huwa bastul wajhi wa badlul ma'ruf wa kafful adza. Bermuka manis, gemar melakukan kebaikan dan menahan diri dari menyakiti orang lain. Kemudian Al-Imam Ahmad rahimahullah berkata, husnul khuluqi an la taghdaba wa la tahtadda, wa anhu annahu qala husnul khuluqi an tahtamila ma yakunu minan nas. Akhlak yang baik adalah tidak mudah marah dan cepat naik darah. Kemudian beliau juga berkata, berakhlak yang baik adalah bisa menahan amarah di hadapan manusia. Kemudian Ishaq bin Rahawayh berkata tentang akhlak yang baik, huwa bastul wajhi wa an la taghdab. Bermuka manis dan tidak marah. Demikian khutbah pertama ini. Semoga kita bisa memiliki ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dan akhlak yang mulia yang dapat memudahkan kita masuk ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin innahu huwas samiul alim. أحمد ربي وأشكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر وما بطن وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة
واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه، فقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Sawu sufufakum, luruskan dan dirapatkan safnya. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.